warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ayu Asri Fadrian. Saya dari S1 Ilmu Keperawatan Universitas Aisyah Yogyakarta. Ya, saya akan menangani pasien atas nama Astuti. Dia berumur 25 tahun. Pasien mengeluhkan sesak nafas pada dadanya karena terjadi penumpukan sekret yang saya lihat pada catatan keperawatannya. Dan dokter menugaskan saya untuk melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada pasien. Sebelum itu, mari kita lakukan cuci tangan terlebih dahulu sebelum melakukan tindakan. Talk, you're always playing board games. I wish I had Monopoly over your mind. I wish I didn't care all the time. We're just playing hide and seek. It's getting hard to breathe under the sheets with you. Di sini saya akan melakukan evaluasi praktikum fisioterapi dada dan batuk efektif. Saya akan menunjukkan alat-alatnya. Di sini saya menggunakan handuk untuk alas, lalu untuk membuang dahak, 1 gelas air hangat, dan stetoskop. Mari kita melakukannya. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada pasien. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam Mbak. Gimana kondisinya Bu? Ya ini saya agak sesek. Oh iya. Perkenalkan dulu ya Bu, saya perawat Ayu Asri Fadrian. Saya bertugas dari jam 7 sampai jam 2 siang. Sebelumnya mohon maaf Ibu namanya siapa ya Bu? Winda, Umurnya 21 tahun. ya betul ya Bu. Ibu, ini saya akan melakukan fisioterapi dada pada Ibu dan Ibu nanti akan melakukan batuk efektif. Ya, Bu? Oh iya Mbak. Ya sebelum itu apakah ada yang ditanyakan Bu? Nanti jadi nggak sesek lagi ya Mbak? Iya nanti jadi lega ya Bu. Oh iya. Sebelum kita melakukan tindakan, mari kita berdoa dulu ya Bu untuk kelancaran ya. Oke, Bu. Selesai. Lalu kita melakukan fisioterapi dada ya Bu. Oh Mbak. Ibu bisa hadap ke sana. Haknya sila ya Bu. Batuk. Ibu, kalau batuk di sini ya Bu. Oh iya Mbak. Kayak gini ya Mbak? Iya. Kalau nggak kayak gini memakai tisu, terus lalu tisunya dibuang. Oh iya, minta tisu Mbak. Sini ya Bu. Dagunya tempelkan di sini. Ya. Tegap ya Bu. Ini saya lakukan 1 menit sampai 2 menit ya Bu. Oh iya.
You know I give a fuck about you every day. Guess it's time that I tell you the truth. If I share my toys, will you let me stay? Don't Lalu Ibu tarik nafas, Bu. with you. Buang lewat mulut. Tarik nafas lagi. Buang lewat mulut. Tarik nafas. Tahan, Bu. Lalu buang, Bu. You call me on the telephone, you feel so far away. Come over, there's some games you wanna play. Walk into your house, Ibu minum dulu, Bu. nobody's home, just me and you and me alone. We're just playing Ya, sudah ya, Ibu. Oh iya, Mbak. hard to breathe. The sheets with you. Jadi lega ya, Mbak? Ya, rasanya jadi lega kan, Kak? Iya. Iya. Chasing after you. I don't give a fuck about you. Ya, Ibu, bagaimana rasanya Ibu tadi telah dilakukan fisioterapi dada dan batu efektifnya? Ya, alhamdulillah lumayan lega, Mbak. Ya, alhamdulillah ya, Bu. Nanti saya akan mengecek sedikit lagi untuk mengecek kondisi Ibu. Sekitar 1 atau 2 jam lagi saya kesini ya, Bu. Ya. Nanti kalau misal Ibu butuh bantuan, tinggal cari saya, Perawat Ayu. Kalau tidak, mencari belnya ya, Bu. Ya, terima kasih, Bu. Mari kita membaca hamdalah dulu ya, Bu. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Stay. Don't wanna leave this play date with you.